Yang terpenting 67. Sudutno. Dari kelompok 6, atas nama Jasmine Rante Limbong. Dari Kampung Mateng. Sudah ke babak 6. Sekali lagi, panggilan partai ke-57, Sudut Merah, atas